Nii, vaatame, kus te kõik olete siin. Tere õhtust siis kõigile, kes on siin Zoomis ja kes on Rännaku ajajoonel vaatavad seda meie sellist jagamisõhtut. Et ma kutsusin nüüd kokku siis Kamba inimesi, sest nagu te ilmselt olete märganud, siis olen mina päris palju neid Rännaku tutvustusi teinud ja jaganud iseenda kogemust sellest ja eelmisest Rännaku tutvustusõhtust, kus meil mitu Rännaku praktikut jagas oma kogemusi, mis oli nii ägedad. Tekkiski see inspiratsioon, et vau, et miks me ei võiks teha sellise kohtumise, kus on erinevad siis Rännaku inimesed jagamas enda kogemust, seda, kust nad tulid, mis neid üldse ajendas sisemiselt sellele teele asuma, iseendaga siis tööd tegema sellisel sügaval tasandil ja mis siis see töö nende jaoks loonud on. Ja nii siis ma kutsusingi, meil on muidugi palju rohkem neid inimesi, aga et see õhtu väga-väga pikaks ei kujuneks, siis sel korral tuli selline seltskond meil kokku, et meil on siin Heiki Anu-Liiser, Ülle Frey, Olga Äär, Kiina Maajärv, Kristiina Pärtel, Marit Mesipuu ja mõned Rännaku praktikud nagu Malle Jürilo ja Kristi Sipro on ka veel tulemas. Ja nii, et see tänane õhtu siis saabki olema niimoodi, et kõigepealt mina siin juhatan selle sisse ja ma annan siis nii-öelda selle jutusaua, nagu jagamisringides tavaliselt on, edasi järgmisele inimesele ja kui teil vahepeal tekib mingi küsimus või mingi mõte, mida te tahate jagada, siis vaadake, siin all on koht, kus sa saad vajutada chati peale. Ja kui sa selle chati peale vajutad, siis sa näed, et siia külje peale tuleb üks koht, kus sa saad oma küsimuse esitada ja samuti, kui sa oled seda Rännaku lehel Facebookis vaatad, siis sa saad sinna alla kommenteerida. Kui sul tekib mingi inspiratsioon või mingisugune mõte, millest sa päris täpselt aru saanud või sa tahad lisaks midagi küsida, siis hästi-hästi julgelt võite küsida, et loome sellest sellise ägeda interaktiivse vestluse, et me saaksime inspiratsiooni, vastuseid küsimustele, siin on väga-väga rikkaliku pagasiga seltskond koos, nii et olge julged. Ja siis tehnilise poole pealt veel see ka, et jälgige, et teil oleks kogu aeg mikrofon mute'i peal. Kui te olete siin Zoomis, siis siin all vasakus nurgas on mute, see mikrofoni märgiga nupp. Et selle peaks olema see punane joon peal. Lihtsalt sellepärast, et ei tekiks mingit selliste helide kakofooniat siia, et saaksime kõik tähelepanelikult kuulda igat sõna ja tunnetada igat sõna, mis siin täna õhtul luuakse. Aga jaa, ma siis, nagu ma ütlesin, kutsusin kokku just selle jagamise eesmärgile, et meil kõigil on oma lugu ja ma usun, et igalühel, kes seda ka vaatab, on oma lugu, miks teda üldse kõnetab selline nagu enesetervendus, eneseotsimine, et meil kõigil on see oma lugu ja nendel inimestel, kes täna siin jagavad, on see oma lugu, selles omas loos see mingisugune koht, mis pani need tegema seda järgmist sammu, et siis päriselt muutusi luua. Vahel on see nii, et see samm on tingitud mingisugusest sügavamast kriisist või väiksemast kriisist, aga vahel on see ka nii, et ei olegi võib-olla mingit kriisi ja see põhjus või inspiratsioon tuleb hoopis mingisugusest teisest kohast. Ma usun, et need jagamised on väga mitmekülgsed täna. Ja võib-olla ma tahakski esimesena anda võimaluse jagada Heikil, kes ma väga tänan sind, et sa tulid, sa tean, et sul oli täna üks oluline kohtumine ja et sa lükkasid selle natuke edasi ja said tulla siia rääkima seda oma lugu, et mismoodi sina ikkagi siia Rännakusse siis niimoodi sattusid ja siin on naiste kari ja üks suur vägev mees ja sa oled ka oma abikaasaga koos ja tegelikult sellele teekonnale koos astusite. Et seda enam põnev, et kui saame kaaslasega seda jagada. Aga räägi võib-olla, Heiki, et mis see asi oli, mis sind kutsus ja mida see sinu jaoks loonud on?
No, tegelikult eks see süüdlane istub mul siin kõrval. Tema mulle selle teekese kätte näitas. Õigemini oli niimoodi, et oli tulemas üks rännaku tutvustusõhtu, analoogne nagu see siin. Aga siis veel ei tehtud seda Zoomi teel, vaid päris niimoodi näost näkku. Ja ma nagu ei olnud üldse huvitatud sinna tulemast, aga kuna Anu ütles, et see on lastele mõeldud, et see on lastele väga oluline, lastele väga tähtis, siis loomulikult ühele isale, kellele öeldakse, et see on lastele tähtis, no seal ei hakka ükski vägi vastu, et sinna minna ei saaks. Ja siis, kui me sinna koha peale läksime, siis ma olin päris palju skeptiline. Ma olin Brandoni raamatut lugenud, mulle ta meeldis, aga samas on see, et ma ei saanud aru, et mis rääkis sellisest asjast nagu lättest ja mingist august, kuhu kukkuda. See kõik oli niisugune nagu pehmelt öeldes nagu segane, aga kuna huvi oli tärkanud, siis ma osalesin seal. Ja kogu see jutt, mis seal oli, ma ikkagi nagu insenerina proovisin leida sealt mingit valemit või mingisugust sellist loogikat seal taga või hästi käega kasutamas tulemust, mis ma ei suutnud kuidagi leida. Ja ma jäin oma skepsise juurde kuni sinnani, kui meile tehti sellist ettepanek, kas me tahame teha klassiruumi rännakut, proovitükki. Ja ma mõtlesin, et kui ma seal juba istun, proovin ära, mis seal ikkagi on. Panin silmad kinni, lasin lihtsalt kuidagi nagu armul juhtida ennast. Ja järgmisel hetkel ma jõudsin kohta, kus ma olin viibinud oma lapsepõlves, aga see oli selline helge mälestus. Mere äärest, perega puhkusele, kõik oli nii vahva ja ma ei saanud aru, et siin peaks mingi probleem olema, aga mul oli nii tore. Ja siis hakkas sealt välja kooruma niisugused kihte, mis ma ei olnud kuidagi nagu kujutanud ette. Minus olid need kihid kuidagi nagu varjul olnud, ehk ma olin oma lapsepõlve mõistusega need kihid kõik ära katnud ja ma ei mäletanud, mis tegelikult seal juhtus. Ja kui ma nende sündmuste juureni jõudsin, sain nagu oma lähedastega need asjad läbi rääkida, jõudsime andestuseni, siis ma olin nii hämmastunud, et mul voolasid pisarad. Ikkagi niimoodi, et ämbriga. Ja see tulemus oli siis selline, et pärast sealt sellest ürituselt püsti tõustes ma tundsin, et ma ei puudutagi maad. Et mul on nagu mingisugune vähemalt 10 sentimeetrit maa pinnalt, kus ma hõljun. Ma olen nii kerge, mul on nii hea olla. Vähemalt 20 kilo oli ma kerge kindlam. Ja see tunne, mis mul sellel hetkel tekkis, see ei ole päriselt lahkunud kuni praeguseni. Sellest on möödas juba nüüd 14 aastat. Ja ma tunnen ikka seda sellist lendlevat tunnet. Ja see kogu aeg nagu areneb. Iga rännakuga ma muutun justkui nagu puhtamaks, justkui nagu selgemaks. On olemas niisuguseid selliseid hetki, kus on areng väike. Ja on olemas hetki, kus areng on selline hüppeline, nii et ma tunnen seda, et ma näen värvi selgemalt. Ma näen esemete struktuuri. Ma tunnen tundeid selgemalt. Ma ei oskagi isegi kirjeldada, et mis see elu oli mul enne rännakut ja pärast rännakut. Et sellest lahkuda ei ole enam võimalik, kui sinna oled sa sisse läinud. Ja ma tunnen, et ma olen seal täiesti juurtega ja täiesti kõrvuni. Väga äge, see oli väga, mõtlesin, et võib-olla selle ripsmeduši panemine peale ja kõige parem mõte. Et see oli väga-väga liigutav, aitäh sulle. Aga mida sa mõtled, et sa oled juurdeni rännakus sees, et rännakus või milles sa tegelikult sees oled juurdeni?
Ma olen proovinud erinevaid teemasid, kuna juba üsna ammu minuni jõudis järeldus, et miskit on nagu veel. Miskit, mida me ei suuda nagu käega katsuda ja tõesti valemisse panna. Ja ma puutusin kokku erinevate asjadega, silvarännakuga, reikiga, siis muutumise kunstiga, joogaga, kriiaga, hingamistega, kõikidega. Kõik olid nagu väga huvitavad, väga vaimustavad, aga ma ei tundnud omas sellist niisugust käega kasutavat muutust. See kõik oli nagu väga huvitav, väga põnev, väga kütkestav, aga ma ei tundnud nendega midagi see, et see oleks nagu päriselt minu. Ja kuna reigiga ma tundsin küll niisugust füüsilist kontakti, aga mitte mingisugust sellist niisugust hingelist sellist muutust. Ja rännakuga see muutus oli nii ilmne, et need justkui nagu see ongi minu elu osa nüüd. Et kui ma ei ole pikka aega rännakut teinud, siis ma tunnen niisugust füüsilist vajadust, et see on see, mis on minu osa. Ja teisalt on see, et kui tuleb hetk, kus on lihtsalt selline hingeline olek, et ma nüüd vajan midagi ja nüüd ja kohe, siis see ei peagi olema midagi niisugust väga põhjalikku ja pikka rännakut, vaid ka niisugune selline nii-öelda kähkukas, mis toimub teinekord väga hästi ja ilma mingisuguse sellise pika sissejuhatusega või väljaminekuga, aga ta lihtsalt on kohal ja ta muutub. Ja niisugune sisemine puhastus, tööriist on olemas igaks hetkeks ja väga aitäh sulle. Kui ma olen, minu juurde satuvad sellised kliendid harva, sest ma ei ole ennast välja reklaaminud ja ma ei ole selle rännaku protsesside praktikuna ennast välja reklaaminud üldse. Aga ikkagi on niimoodi, et inimesed, kes meid tunnevad, teavad ja teinekord ka juhusega minu juurde satuvad. Ja nähas neid inimesi, kui nad tulevad minu juurde, millised nad välja näevad. Ja kui me selle protsessi ära teeme, millised nad siis on, kui nad lahkuvad. Ma näen seda sära silmades ja sellist niisugust lootust parema tulevikule ja reaalset muutust, siis see on see, mis paitab hinge ja paneb ka mõtlema niisugust, et oleks väga tore, kui need inimesed oleks rohkem. Ja kui tõesti inimesed tegeleksid see reikiga valdavalt, siis ei oleks maailmas nii palju kurjus, kui nagu seda praegult on. Sest et lihtsalt sellise rännakuga koos ei saa eksisteerida kurjust. Ja aitäh sulle, väga äge. Väga äge. Ma annaks praegu teatepulga või jagamispulga või jagamissaua Maritile üle. Marit, kus sa oled meil seal? Tere. Tere, Marit. Kas sa tahaks ka jagada? Sinu lugu on natukene, mulle väga meeldib sinu lugu, aga millegipärast ma vaatan, kas ma ei näe millegipärast sind siin ekraani peal. Kus sa oled? Nii, kus on Marit? Nii, ma teen häält äkki, siis on... Just, tulidki. Okay. Räägi mulle, sinu lugu. Ja, minul ei olnud mingit sügavat kriisi, nagu sa alguses tõid näite, et minu teekond algas uudishimust. Kuna kaks siis sõpra, üks sõber, üks sugulane rääkisid mulle rännakust, üks nendest on täna siin kõnes ka, tervitused sulle. Ja ma proovisin uudishimust ja tegelikult võib-olla täiesti mitte päris nulli koha pealt, sest et mul ikkagi oli juba mõned aastad huvi meditatsiooni vastu, jooga vastu, mingi tõmme enesearengu suunas oli. Ja kui ma siis
esimese rännaku lasin uudishimust teha, kuigi ma alguses mõtlesin, et mul on juba kõik lahendatud. Olen kõik läbi analüüsinud, aru saanud, mis mul seal lapsepõlves toimus ja selle kõigega rahu teinud. Aga ütleme, rännak siis avas selle ukse, mis näitas mulle, et see ei olnud päris niimoodi ja et need lahendamata teemad, mis olid emotsionaalselt alla surutud, mida ma eitasin, need olid loonud nagu sellise nagu mingi mulli mu ümber, mille sees ma elasin. Ja ma mäletan hästi selgelt seda hetke, kus mingi 4-5 aastat tagasi oli see, kui ma tundsin, et ma ei tea, kes ma olen. Ma olin nagu nii terve elu olnud sulandunud teistesse seltskonda, mida teised vajavad, kuidas olla niimoodi, et teistel oleks hea, kuidas mitte tekitada tüli kellelegi, kuidas mitte olla konfliktne. Kõike selleks, et minul endal oleks siis hästi hea ja turvaline olla, sest et hästi ebamugav oli mul seal konfliktis olla, aga see tuli siis kokkuvõttes selle hinnaga, et mina enda vajadused surusin alla ja sulandusin ja kui üks sõber mulle ütles, et no kuidas sa aru ei saa, kes sa oled, siis ma mõtlesin, et ma ei saa tõesti aru, kes ma olen. Ma ei tea, kes ma olen, ütle mulle siis, kes ma olen. Küsisin sõbra käest, ütle mulle, kes ma olen. Et see nagu on hästi selgelt see hetk mul meeles. Ja rännaku seminar, ma mõtlesin, ma tulin uudishimust ja nagu Heiki ütles, et mõned protsessid on niisugune väike areng, mõni on hüppeline areng, et ma arvan, et alguses need protsessid olidki mul pigem väiksemad arengud, kus toimusid niisugused väiksed muutused. Nii kaua, kuni ühel hetkel toimus mu elus kriis, suhtealane teema oli ja kui ma siis selle pealt hakkasin rännakuid tegema, siis toimusid sellised hästi sügavad, hästi hüppelised arengud, sest et siis oli see vajadus muutuse järgi hästi suur. Et see nagu määrab hästi palju, et nendest sellisest uudishimurännakutest või et lihtsalt tahaks midagi natukene muuta, et on ka hästi maailmapilti avardavad ja südamesse kohale toovad kogemused, aga kui sa nagu elus midagi päriselt tahad muuta, siis selleks on vajadus. Selleks peab olema vajadus ja selleks suure hüppe jaoks, ütleme, et ongi siis seda vajadust vaja. Jah, niimoodi sattusin rännaku juurde lühidalt kokkuvõttes. Ja mis see sulle loonud on? Mis see mulle loonud on? Nii kaua, kuni me ei ela oma igapäevaelu valgustuse kogemusest, siis elu pakub kogu aeg väljakutseid. Nagu mainisin, see suhte teema, et see sai minu jaoks lahendatud. Ja ma tunnen, et ma olen praegu sellises suhtes, mis pakub loomulikult arenguvõimalusi, sest meie lähedased on alati meie kõige suuremad käivitajad. Aga nüüd selle suhte teemale lisaks on mul 2 väikest last, kes on omakorda hästi palju teemasid üles toonud. Ja rännak on minu jaoks selline tööriistakohver, et kuigi ma ei ole väikeste laste kõrvalt juba saanud nii palju neid rännakuid teha, kui võib-olla oleks vajadus, aga ma saan öelda, et ma igapäevaselt või iganädalaselt siiski kasutan neid vahendeid, mida rännak on õpetanud. Mis need vahendid siis on? Need on oskus märgata neid tundeid, mis must tekivad, märgata seda seost oma lapsepõlvega, hästi palju märgata neid mustreid. Ja see ei lõppe siin, on ju, et selleks, et midagi muutuks, ei piisa sellest, kui me märkame, et mulle meeldib rännaku puhul just see, et ta annab hästi lihtsad, aga hästi võimsad tööriistad, kuidas seda minevikku ümber pöörata, kuidas ära lahendada need teemad, kuidas luua uus pilt alateadusesse selle asemele, sest et alateadus on juhib meie igapäevaelu, meie automaatreaktsioone. Ja rännak, ta on hästi võimas tööriist inimestele, kes tahavad võtta vastutust oma reaalsuse eest. Ja kuna ma töötan inimestega rännakutes ka päris palju, ma näen, et kui inimene tuleb ja tal on see vajadus, mida ma mainisin, ja tal on soov võtta vastutust, siis need protsessid on tõesti ülivõimsad. Minu jaoks on alati nagu hästi üllatav, kui läheb inimene, kes ütleb, ma ei ole vaimsusega tegelenud.
ja siis ta läheb oma emotsioonikihtidesse rännakust läbi ja ma vabandan, kas meeldetuletus oli, ja ta läheb emotsioonikihtidest läbi ja ta jõuab sellisesse kohta enda sees, kus ta hakkab rääkima sellist tarkust, mida kirjeldavad väga sügavad vaimsed raamatud, nagu näiteks Imede kursus, mingid muud sellised sügavad teemad, kuidas ta tunneb nagu ära selle, miks ma olen siia tulnud, mille ma olen ära unustanud, kui ma siia tulin. Ma tulin siia eesmärgiga, ma unustasin selle ära. Et, ja siis rännaku käigus tuleb see taipamine, et okei. Ja see muutused, mis nad selle kogemuse pealt oma elus loovad, need võivad väga lühikese ajaga tagasi seda vaadates, et sa ei pea tegema ka kuude viisi neid rännakuid selleks, et luua mingit muutust oma elus, et kui see vajadus on suur, siis see muutus võib tulla üle öö, paari päevaga, vahel nädalaga, vahel võib minna mõned kuud aega. Et see on hästi individuaalne ka muidugi. Ja üldse see mustrite märkamine on hästi suur väärtus. Et ma tean, et see, mis mu elus praegu toimub ja see, kuidas ma oma elu praegu kogen, see ei ole lihtsalt midagi, mis juhtub. See ei ole tegelikult objektiivne reaalsus, see on minu subjektiivne tõlgendus reaalsusest, mis tugineb sellele, mida ma olen oma minevikus kogenud. Ja nüüd, kui mul on see vahend tervendada oma minevikku, siis sellega ma loon seda muutust ka oma subjektiivses reaalsuses. Ja ühtlasi ka just. Objektiivses reaalsuses võib-olla mitte, et seal võib-olla ei olegi mingeid probleeme, sest ma näen ju kõike subjektiivselt. Kui see nüüd liiga metaks kätte ei läinud. See oli väga hea lõpp, ma arvan, selle kohal. Et subjektiivses reaalsuses, et objektiivses reaalsuses meil tegelikult probleeme ju ei olegi üldse. Väga äge. Aitäh sulle selle jagamise eest. Ja ma kutsuks jagama praegu Anu Liiser. Tule, räägi sina mulle. Huvitaks, kuidas sina siia sattusid ja mida sul jagada on? Tervitus kõigile. Minu sattumine rännaku juurde oli selles mõttes sarnane natukene Maritiga. Et minu elu sellel hetkel, kui rännak minu juurde tuli, mul endal oli kõik korras. Tulin ma siia või sattusin ma rännakusse tegelikult tänu oma lapsele. Sest mina kõrvaltvaatajana arvasin, et minu lapsel on abi vaja ja kuskilt ma kuulsin, et tehakse lastele selliseid rännakugruppe, rännakukursusi. Ja selleks, et last sinna saata, pidin ma ise rännakukursuse läbi tegema. Ja nii ma siis saingi teada, et on rännaku tutvustav seminar ja otsustasin sinna minna. Ja seal ma nagu sain ühenduse mingi sellise kohaga, et nagu Heikigi eelpool mainis, et ma sain aru, et midagi nagu justkui on veel. Ja see midagi justkui hakkas mind juhatama ja õpetama, näitama mulle teed mingisugustesse sellistesse kohtadesse ja selliste võimaluste juurde, millest mul enne aimugi ei olnud. Ja see teekond on olnud väga-väga huvitav, väga-väga põnev iseendaga tuttavaks saamise koht. Mõistmaks, kes või kus või mis asju ma siin maamuna üldse ajan. Ja see teekond on tõesti olnud väga inspireeriv. Siin Marit jagas ka seda, et tema esimesed rännakud olid nagu suhteliselt sellised hästi väikeste sammudega. Ja see väikeste sammude teema kõnetas mind ka ükskord ühel praktikute programmi seminaril ütles Brandon minu jaoks väga olulised sõnad, et
mõni inimene oma teekonnal koputab tükk aega oma kaitsekilbi pihta. Mõnel käib see pauk nagu kähku ära, aga mõni koputab vaikse haamrikesega pikalt enne, kui see kaitsekilb ükskord mõrad sisse saab. Ja ma nagu tunnetasin, et see puudutas mind hästi. Ja no eks ma selle haamrikesega olen tükk aega toksinud. Pauk on ära käinud. Ja väga hea on olla. Nii on minu lugu olnud. Väga äge. Aitäh sulle, Anu, selle jagamise eest. Ja tõepoolest, täna mul tuli ka sisse üks kiri, keegi küsis mu käest, et kui kaua võtab aega koju jõudmine, et kui palju kaua peab tööd tegema selleks. Et ma arvan, et see, mida sa jagasid, võttis selle ilusti kokku. Ja. Aitäh sulle. Aitäh. Ja mina kutsuksin nüüd jagama meie verivärskelt rännaku kogemustelt tulnud Ülle Frey, kes tegelikult osales juba, Ülle kogemus on eriti põnev sellepärast, et tema on nüüd läbi teinud kõik need rännaku kogemused just läbi veebiseminaride ja 2020 aastal, kui see päris esimest korda niimoodi sellises formaadis meil tuli, siis see oligi Ülle selline esimene kokkupuude siis sellises seminari formaadis, aga Ülle, räägi, et mis sind üldse rännaku teele on toonud ja jällegi, mis see sinu jaoks loonud on? Tere. Ma just mõtlesin ennem ka, et kuidas siis see teekond alguse sai, et ma arvan, et tegelikult see rännak kui miski eksisteerib ja jõudis minu jaoks minu teadusse läbi minu homopaadi, kellele ma kuidagi mingeid teemasid kurtsin ja et ma ei saa nagu seda mineviku asja mitte kunagi ära lahendada. Ja siis ta ütles, et aga et sa tee see lõke ja rännakust oled kuulnud ja et sellega saab kõike teha. Ja see jäi nagu kuskile mulle mällu. Ja siis mingi aja möödudes siis ma ostsin endale laste rännaku raamatu ja lugesin seda. Ja siis, kui ma seda lugesin, siis ma nagu sain aru, et vau, et see on minu teema. Et ma tundsin nagu kogu kehaga, kuidas ma usun seda, kuidas see on nagu täpselt, see on minu jaoks. See ongi see, mida mul on vaja. Ja siis, aga ma seminarile veel ei jõudnud kuidagi ikkagi. Et oli vahepeal hoopis sellise hopi seminar, see oli mingi see laste kasvatamise teemal, kus olid ka need sellised rännakulaadsed protsessid sees. Ja need olid nagu hästi vabastavad. Et hästi nagu mõnusad ja ma lendasin sealt nagu koju nende protsesside pealt. Ja siis mingi hetk ma tundsin, et nii, nüüd ma olen valmis, nüüd ma lähen rännaku seminarile ja siis tuli koroona ja see lükati edasi. Ja tegelikult siis selle aja jooksul, kui ma ootasin, et see seminar nüüd tuleks, et kuna see uus aeg on ja nii, siis ma juba hakkasin mõtlema, et ma ei tea, et kas ikka nagu on vaja ja kas on ikka mõtet ja nagu milleks, et ma lähen sinna, ma hakkan nagu üles kiskuma neid vanu asju ja neid mälestusi ja mingeid tundeid ja ma toon nad üles ja ma nagu toidan neid ja siis nüüd uuesti nagu energeetiliselt ja kasvatan kõike seda negatiivset nagu juurde, et milleks, et et äkki ikka ei ole mõtet, et las nad on seal vaiba all, et ma ei tegele nendega, mingi hirm tuli sisse. Ja siis oli veel mul hea vabandus, et ma olen tööl sellel ajal, kui see seminar on. Ja siis Kristi ütles, pole midagi, et sa saad järgi vaadata. Okei, et ma siis vaatan järgi. Kusjuures siis tuli ka veel see hirm, et ma kuidagi nagu tundsin, et ma tahan areneda, mul on seda vaja enda jaoks, aga ma hakkasin kartma, et äkki see, kuhu ma selle tulemusena jõuan, äkki see inimene, see muutunud mina
teeb nagu oma lähedastele haiget ja ma ei taha teha haiget. Ma hakkasin nagu ette kartma, et mis nüüd saab, kui ma leian mingi asja ja ma teen hoopis seda või midagi nii. Aga ma lõpuks siiski vaatasin selle seminari järgi ära. Ma ei mäleta sellest suurt mitte midagi peaaegu. Ma mäletan ainult seda, et meditatsioonid olid nagu väga head ja kuidas ma kaifisin neid, kuidas mul energiat jooksid ja kõik see. Ja protsessid ma tegin ka ju järgi, kuna ma vaatasin järgi eraldi pärast. Aga ikkagi see seminar andis mulle nagu selle vastuse, miks mul on vaja seda teha, et see ongi see moodus minu jaoks vähemalt, kuidas ma saan nagu nendest vanadest asjadest lahti. Siis ma saan nad ära lahustada, ära puhastada, lahti lasta, mis iganes siis on just parasjagu vaja. Et just läbi rännaku on seda võimalik teha. Ja kuna ma nagu tean, et ma olen see, kes hoiab hästi palju asju endas, kes tassib nagu igasuguseid asju kaasas ja ei taha välja lasta, et siis see on nagu just hästi oluline minu jaoks seda teha niiviisi jupphaaval iga kord jälle midagi uut. Ja kogu see programm ja kõik see, et see on olnud nagu üks väga, väga äge ja väga selline toetav ja ennast avastav tegevus just, et kui siin oli sellest rännakust, võib-olla sai kuskil aasta, mul oli sünnipäev, kui selle rännaku algusest sai aasta umbes ja siis ma mõtlesin, et mis siis selle aastaga muutunud on. Ja siis mulle tundus endale, et ma ei tea, mis ma kõik seal enne teinud olen, aga tunne on selline, et ma ennem nagu seisin paigal ja nüüd on toimunud nagu mingi hüpe, mingi areng, et see on olnud nagu selline sisemise arengu aasta. Ja et ma olengi just läbi selle avastanud ennast, avastanud neid oma mustreid, saanud aru, miks ma midagi teen, kust see tuleb. Et see on nii põnev ja see on nii äge. Ja mida ta nagu loonud on see, et lisaks sellele, et vahel protsessi tehes on see, et kui nagu mingi mure on peal, siis algul oled selline kössis ja siis ma füüsiliselt tunnen, kuidas ma seal lõpus, kuidas mu selg läheb sirgu, kuidas ma kasvan, nagu, kuidas ma tõusen, nagu, kuidas ma tunnen, ma hakkan nagu sees särama ja kõik see on ju. Et siis see on toonud mu ellu nagu hästi palju ruumi juurde. Et just nagu ruumi olla mina ise ja ruumi lubada teistel olla nemad ise. Et just aktsepteerida seda, mis minu ümber on, ka teisi, aktsepteerida ennast. Ja viimasel ajal, nagu mida ma hästi palju tahan, on see, et on loonud nagu usaldust. Et ma usaldan elu, ma usaldan oma ümber olevaid inimesi, ma usaldan ennast, et see on nagu see minu viimase aja, võib öelda, et nagu mantra selline, et kui ma millegi peale mõtlen, et ei tea, kuidas sellega ikka läheb, ma usaldan elu, see läheb täpselt nii, nagu see peab minema, kõige paremal moel. Et see on olnud väga, väga äge. Väga äge tõesti. Nii suur tänu, et sa jagasid enda kogemust. Aitäh sulle. Ja ma annan selle jutusaua üle Reginale. Aitäh sulle selle saua eest. Kas ma olen helis nagu okei kuulda? Okei, super. Ja ma just enne seda videokohtumist hakkasin mõtlema, et huvitav, et mis aasta siis oli, kui ma rännakusse sattusin. Ega ma hästi ei mäleta, et ma arvan, et see võib-olla oli 7 aastat tagasi. Ja ma sattusin tegelikult rännakusse samamoodi uudishimust, et sel hetkel ma ei teadvustanud, et minu elus justkui oleks üldse mingit probleemi, sellepärast et mulle tundus, et mu elu justkui oli
väga turvaliselt mingisuguses mustris ja see muster enam-vähem oli okei minu jaoks, aga ma mäletan, et ma sattusin sel aastal, kui ma rännakusse sattusin, siis eelnevalt ma sattusin ühele seminarile, kus üks rännaku inimene rääkis hästi põgusalt emotsioonidest ja mingi asi mind lihtsalt nagu nii hullult kõnetas selles esitluses ja ta jättis selle esitluse pooleli kõige huvitavama koha pealt minu jaoks. Siis ma mäletan, mul tekkis selline tunne sees, et nagu põrgud küll, et nüüd, kui on kõige huvitavam koht, sa jätad pooleli, eks ju, ehk et see oli nagu selline mingi võitlusmoment, et mina tahan ka teada, ma pean ka teada saama, et kui sina tead nii palju nagu emotsioonidest, siis mina pean ka teada saama. Ja ma lugesin läbi rännaku raamatu. Minu jaoks see raamat oli nii ja naa, et selles suhtes ma väga hästi ei saanud aru, nagu mis seal toimus, aga ma otsustasin, et ma tahan olla sama äge nagu see inimene, kes seda rännakumeetodit tutvustas, ehk et ma pean sinna seminarile minema. Ja kui ma sinna seminarile läksin, siis ma nagu tegin endaga mingi sellise kokkuleppe, et ma lähen sinna ilma igasuguste ootust, et ma ei karda midagi, mul ei ole ühtegi hirmu, mitte midagi, ma lähen, ma saan kõigega hakkama. Ja mis siis juhtus seal seminaril oli see, et kui esimese päeva õhtuks jagati siis kätte need skriptid või need käsikirjad ja me pidime hakkama tegema siis esimest seda rännaku protsessi, siis minuni jõudis nagu see hirm, mida ma tegelikult ei olnud endale, ehk see hirm oli kogu aeg olemas minus olnud, aga ma ei olnud kunagi osanud seda sellisel moel nagu teadvustada. Ja see hirm väljendus nagu füüsilisel tasandil selliselt, et ma lihtsalt hangusin ära, et kui oli vaja teha, siis me läksime protsessi, siis mis minuga juhtus oli see, et ma lihtsalt hoidsin seda käsikirja enda käes ja ma ütlesin, et ma ei ole nõus siit ühtegi sõna lugema, sellepärast, et ma ei saa aru, mis ma tegema pean, et siin ei ole mitte mingit loogikat, et ma ei oska mitte midagi teha, et see oli nagu, selles suhtes oli nagu päris õõvastav. Ja kuidagi ma selle õhtu siis nagu üle elasin ja ma mäletan seda, et järgmisel hommikul ma absoluutselt ei mäleta, kuidas ma sinna teisele päevale läksin. Lihtsalt mul on nagu kuidagi mälupilt on see, et ma automaatselt istusin autosse, kuidagi automaatselt sõitsin sinna seminari paika. Miks ma seda tegin, ma ei teadnud. Ja see oli nagu see koht, kus ma tegelikult siis kogesin füüsilisel tasandil nagu seda hirmu, mis reaalselt nagu pani mind seisma, et ma ei olnud nagu kunagi endale teadvustanud, kuidas hirm tegelikult minu kehas võis väljenduda ja kuidas see hirm tegelikult siis kõik need aastad oli ju tegelikult hoidnud mind eemale mingitest tegevustest, mida tegelikult ma väga tahtsin teha või mingite inimestega suhelda, mingeid uusi hobisid võib-olla teha. Ehk et see hirm oli alati seal taga taustal, mis hoidis mind tagasi just seetõttu, et ma tundsin, et ma kunagi ei ole piisavalt tark või et ma ei tea piisavalt palju, et mis siis, kui ma ebaõnnestun. See ebaõnnestumise hirm oli nagu nii tohutu minu sees. Ma mäletan, et ma seisin nagu seal teisel päeval või oli see isegi kolmandal päeval enne protsesside tegemist, ma lihtsalt seisin seal foyer koridoris mingisugusel pausi ajal ja ma olin nagu kivikuju, ma ei suutnud füüsiliselt liikuda, sellepärast see hirm hoidis mind niimoodi kinni ja ma ei läinudki seda protsessi tegema. Ja ma mäletan, et viimase päeva õhtul, kui oli siis selline nagu jagamine, tseremoonia, kus ma läksin nagu siis sinna tagasi ja ma nägin neid inimesi, kes olid nagu nii palju endaga tööd teinud ja see vabanemine ja see rõõm, mis nendes oli, siis ma tundsin, et see ei ole võimalik, kuidas nemad saavad ja mina ei saa, et nagu mingi asi nagu minu sees selles suhtes, ma isegi ei oska sõnadesse panna, mis asi see minu sees võis olla. Ma endale nagu lubasin, et see oli nagu midagi ebaõnnestuja taolist, ma tundsin, et ma justkui olen ebaõnnestunud, aga ma ei tahtnud sellega leppida, siis ma otsustasin, et mida iganes, nüüd ma lähen ja teen neid protsesse nii palju, kui ma vähegi suudan
ja no need olid ikkagi päris rasked, aga ühel hetkel see oli isegi vähem kui pool aastat peale seda seminari, siis ma sain nagu tegelikult esimese reaalse kogemuse, mida see rännak nagu füüsilisel tasandil, kuidas ta mind nagu sai aidata, ehk et see oli nagu see hetk, kus siis mul diagnoositi siis emakakaela rakkude muutus, et see oli nagu see koht, kus ma nagu otsustasin, et ma proovin ära kõik variandid, kas ma nendesse usun või mitte, ma ei tea, aga et kirurgiline sekkumine on siis kõige viimasem variant minu jaoks üldse. Ja see oli nagu see hetk, kus ma lihtsalt nagu tegin endale neid protsesse ja käisin neid protsesse läbi ja muudkui nagu olin oma niinimetatud nende tunnete ja emotsioonidega, kuni ühel hetkel tegelikult nagu meditsiiniliselt sain ma ainult häid uudiseid ja see oli nagu see koht, kus ma sain aru, mida ma läbi oma keha ise olin suutnud nagu luua. Et ma pikalt ei mõistnud tegelikult meeletasandil või loogika tasandil, et mis värk selle rännakuga on. Et see oli nagu minu jaoks arusaamatu, aga täna ma saan aru, et meeletasandil kõik ei olegi võimalik selgitada, et minu jaoks oli ülioluline see isiklik kehaline kogemus, mis ma sealt sain. Ja kui ma nagu täna ajaskaalas vaatan tagasi, et kus ma olin 7 aastat tagasi, kus ma olen täna, siis need ei ole võrreldavad. Need ei ole võrreldavad juba seetõttu, et see viis, kuidas ma täna julgen mõelda, öelda, elada, see on nagu 180 kraadi ümber pööratud, ehk et kui ma varasemalt oli pigem siis see, mida ma väljendasin, oli siis alati nagu kujundatud sel moel, et kuidas see nagu sobituks konkreetsesse seltskonda ja konkreetsetele inimestele, mitte niivõrd minu isiklik tõde, mida ma tegelikult tahtsin väljendada. Et ma justkui olin kogu aeg, ma tundsin, et ma olin nagu selle keskkonna vang, et ma kogu aeg pidin nagu mugandama ennast lähtuvalt siis sellele keskkonnale, kus ma olin selleks, et justkui sobituda. Ja täna ma seda enam ei tee, nii et selles suhtes, et see vabadus olla mina ise, see on nagu üks hästi oluline, siis ma ei oska, hästi oluline asi, mida mina nagu oma ellu olen läbi rännaku kindlasti toonud. Ja rännakuga tegelikult sai alguse ka see keskkonna muutus, kus ma varasemalt oma aega veetsin ja kus ma täna oma aega veedan. Ja ma usun, et see keskkond, kus me igapäevaselt funktsioneerime, see mõjutab meid nagu tohutult palju. Ja see on nagu see koht, mis aitab mul kasvada. Ja täna elu käib kogu aeg, eks ju, et elu ei jää seisma ja protsessid käivad kogu aeg, sündmused juhtuvad kogu aeg, inimesed tulevad, inimesed lähevad. Emotsioonid kogu aeg on meie sees, aga nad ei ole enam minu vaenlased, vaid pigem täna on emotsioon minu kõige suurem nagu teejuht üldse. Et kes juhatab või mis juhatab mind tegelikult siis selle vabaduse tundeni, et kui ma oskan nagu päriselt ka seisma jääda ja vaadata nagu sügavale, kuhu see emotsioon mind tegelikult siis juhatada tahab, et siis seal on see nagu minu vabanemise koht ja minu kasvamise koht ja minu tervenemise koht. Ja see on nagu see, mille eest ma olen üli tänulik, et see 7 aastat on nagu avanud mulle sellised uksed ja suunanud mind sellistele radadele, millest ma veel 6-7 aastat tagasi ma isegi ei osanud unistada ausalt öeldes, et see on hästi värvikirev, hästi rikastav, hästi avardav, mitte alati rõõmus, on ka valusaid hetki, aga need valusad hetked on pigem nagu siuksed, ma kuidagi kogen neid tänulikkusega, suurema tänulikkusega,
et jah, selline teekond. Suur tänu sulle, Regina, jagamast ja annan üle Olgale, Olga Äär. Jaa, tere. Ma just täna mõtisklesin natuke, kui eelmine kord oli korraks juttu sellisest nagu võib-olla tõsisemast teemast või drive'ist, mis mind rännakuni viis, ehk siis alkohol, siis täna mul tuli hästi tugevalt üles hoopiski, kuna viimane nädal on olnud, ma ütleksin, et keskmisest emotsionaalsem, nagu ma sulle enne ütlesin, nagu oleks Indias Arunatsalas, siis mul tegelikult tuli meelde see tunne, et astudes Journey Intensive'ile, rännaku intensiivseminarile ja olles enne olnud hästi palju selline tugev, ikka ma olen tugev ja mul ei ole midagi viga kunagi ja ma ei karda kedagi. Ja millegipärast tuli ka see eluvõitlus, et umbes söö ise või saa sööduks, et üles siin. Ja ma tundsin, et kui ma astusin sinna sellesse keskkonda, sellest rännaku seminari keskkonda, et mul tegelikult justkui oli luba tunda kõike. Ma vist lahistasin seal nutta lihtsalt nii, kui ma ei ole kogu elu nutmata ja nutmata jäänud või sissepoole nutatud pisarad, siis ma nagu tundsin sellist luba või et praegu tagasi tundes või mõeldes, siis see oli hästi tugev selline tervitav keskkond lihtsalt, et siin on kõik lubatud, sa ei pea oma seda fassaadi üleval hoidma siin, sa ei pea näitama, sa suudad või sa oled tugev. Jah, et sa võid olla see, kes sa oled ja sa oled ikkagi vastu võetud ja tervitatud ja hoitud, et jah, hästi palju on seesama ka siin selle viimase nädala jooksul just andnud tegelikult sellist luba ja võimalust ka sellest samast emotsioonist rääkida või siis ennast väljendada. Mitte võib-olla seda üleliia peita püüdes ja see on jah olnud selline võimas teekond, et rännakus see Brandoni nii-öelda pilk või silmad või tema olemus tegelikult jäi mulle Facebooki reklaamides juba, ma arvan, et üks paar aastat ennegi silma ja nagu keegi vist jagas ka enne just, et nii palju on tegemist ja et ei saa, et elu ikka tuleb vahele ja järgmine kord ja nii edasi. No siis, kui ma ühe korra olin selle edasi järgmiseks korraks lükanud, siis ma tegelikult järgmine kord olin juba sellises kohas või sellises augus, et ma teen ükskõik mida. Ma teen lihtsalt ükskõik mida, et lihtsalt välja saada või leida lahendus ka sellele oma siis alkoholi ületarbimisele väga viisakalt öeldes, et ja sellel seminaril ma panin ka tugeva taotluse üles koos Brandoniga täpselt selles kohas, et kui teil on midagi sellist, millest justkui tundub, et te midagi ei aita või te ei saagi lahti või ma ei mäleta, kuidas see sõnastus oli, aga jah, et siis mõtlesin nii, now or never, et nüüd või mitte kunagi, et ütlesin tugeva tundega ja ma ei öelnud kunagi, et ei, et ma mitte elus enam tilkagi ei joo, aga ma lihtsalt ütlesin, et mul ka pisu ära ja ma panin tugeva taotluse üles ja ma ise ka ei uskunud, et mõne aja pärast see toimib ja siiamaani toimib, et see ei ole nagu, et ma saan lihtsalt rahus elada ja kõige sellega toime tulla ilma selleta, et ma pean ennast peitma või kuhugi mingisse teise konditsiooni viima. Ja ma muidugi sain ka pärast aru sellest, et ma väga vabandan väljenduse eest, aga kui sa solgiämbri põhjast päikest otsid, siis võib juhtuda, et sealt seda ikkagi ei leia. Et see, mul oli enda lihtsalt see tunne nii tugev, et nagu otsid mingisugust lahendust või mingisugust paremat kohta või paremat seisundit või olemist, aga see lihtsalt ei leia, sest see kõik teeb kogu aeg veel hullemaks. Ja siis
läbi aastate, ega mina läksin ühele seminarile. Ma ei läinud, ma ei teadnud elu sees, et me praegu täna siin räägime sellest kõigest. Et jah, see tee lihtsalt rullus iseenesest lahti. Ja see on mulle andnud tegelikult tohutu sisemise vabaduse. Et jah, see sisemine vabadus on kõige suurem võit. Et kui Ülle vist jagas ka enne, et kui enne oli tunne, et no võib-olla jah, seisad paigal või nii edasi, aga mul on selline tunne, et kogu selle rännaku tee jooksul ma olen, ma ei tea, 5, 6, 7 elu elanud, sest pärast seda nagu elu alles algas. Enne olin ma kuskil sellises flat või tasases moodis, et justkui oli tore küll, aga nagu siin ei olnud värve nii palju. Ja Eiki jagas ka selgetest värvidest ja selgusest, sest see on ja teravusest, see on jah, väga võimas. Erinevad aspektid. Aga jah, hästi lühidalt või siis pikalt. Aitäh! Suur tänu sulle, Olga. Ja kuna meil on ajaga läheb kindlasti üle, siis ma ulatan kohe selle jutusava Kristiina Pärtelile. Tere kõigile. Olen ma kuulda? Okei. Minul on hästi kerge aastates mõelda, millal see rännaku teekond algas, sest mul on ka noorem poeg on 8 ja siis ma mäletan, et ma käisingi rasedana seal esimesel intensiivseminaril. Aga mis mind rännaku intensiivseminari viis oli, mina olin inimesena sellel hetkel täielik inimvare. Ma olin siis sellises depressioonis, et ma ei tundnud selleks ajaks, ma ei tundnud lõhnu, ma ei tundnud maitseid. Mul oli nagu kõigest nii ükskõik, et mul oli endalegi nagu valus tunnistada, et mul oli oma lastest ka ükskõik, et kuna ma kogesin sellist hästi keerulist lahutust, siis väsimus sellest kõigest oli nii suur ja nii, ütleme nii, et ma ikkagi kogesin sellist vaimset vägivalda ka päris tugevalt, et ma olin nagu selline, mul ei olnud kohta, kuhu minna, nagu see sisemine, see halb olemine oli nii suur, ja need tunded, ma ei osanud nagu sellel hetkel, ma ei osanud üldse emotsioone kirjeldada, sest see depressioon nii-öelda ühest küljest on see justkui selline nagu paksu vatises olemine, aga teisest küljest ma kogesin emotsioonide nagu miksitud emotsioone ehk, et seal oli seda kurbust, hingevalu, armastuse puudust, reedetust, kõik asjad olid nagu ühes puntras koos ja ma ei osanud neid sealt niimoodi järjest välja tõmmata, et see on nüüd see tunne ja see on nüüd see tunne. Et see on see, mida nii-öelda siis rännakuga me väga palju siin oleme nii-öelda tegema õppinud. Aga see selleks, et ma olin täielik mess ühesõnaga ja ma nagu niisama juba istunud, ma olin juba selleks ajaks ka jõudnud, ma arvan, mis sellel ajal pakkuda oli, ma arvan, et ma olin kõik eneseabiraamatud läbi lugenud. Ma olin mulle kirjutati välja antidepressandid, mulle kirjutati välja rahustid, sest see organismi ei anda enam võimeline seda vaimset pinget nii-öelda vastu pidama. Ma mäletan, mul nagu suunurgad, miks ma üldse arsti juurde läksin, mul nagu suunurgad tõmblesid kogu aeg, silmanurgad ja lõpuks olid veel sellised nagu minestusood hakkasid tekkima. Ja siis ma läksin arsti juurde ja siis ma mäletan, et mu käest küsiti, et mis tööd te teete. Ma ütlesin, et ma olen nagu kodune ema, kasvatan nagu 2 väikest last. Aga ma ei julgenud rääkida, milline seis mul kodus on, nii-öelda siis oma sellest suhtest ma ei julgenud rääkida. Ja siis mulle öeldi, et teate, et teil on nagu vaimne ülepinge
ja te peate tegema endale siis sellise poolaastase nii-öelda antidepressandikuuri ja võtma rahusteid. Ja sellel hetkel minu päevad nägid välja selliselt, et ma ei jõudnud ära oodata hommikuid, et ma saaks antidepressandid sisse võtta ja esimese rahusti. Kui ma nagu rahustit sisse võtnud hommikul, siis see tähendas minu jaoks seda, et ma lihtsalt nutsin terve päev. Reaalselt ma viisin nuttes näoga lapsi kooli ja ma läksin järgi lastele nuttes näoga. Ehk et kogu aeg selline lõppematu nagu nutt, aga ise ka täpselt ei tea, nagu mille pärast see nutt. No ikka see hingevalu oli minu jaoks nagu hästi suur. Ja ma ei osanud sellega midagi peale hakata. Ja siis esimesena juhtus minuga, et Rännaku raamat läbi siis Irene elukaaslase sellel hetkel oli siis Joonas, kes selle Rännaku tõi Eestisse. Ja tema, siis ma ühesõnaga selle lahutuse käigus mul tekkis juba nii-öelda sõber ja siis see Joonas oligi minu uue praeguse mehe parim sõber. Ja Joonas ütles kuidagi sellise lause. Mina olin hästi skeptiline sellel hetkel, kui see Rännaku jutt tuli. Ja Joonas ütles kuidagi sellise lause, et aga võta loe see Rännaku raamat nagu läbi, kuigi tema tegelikult teadnud, mis seisus mis oli, sest et ma oskasin väga hästi teha sellist nägu, et kõik on väga hästi. Ja see sisemine tunne, selline nagu kibestunud lause, mis minu seest üles tuli, oli see, et käige kõik, piip tuleb nüüd praegu selle koha peale, kõikide oma raamatutega, et ma ei usu mitte ühtegi eneseabi, mingisugust tehnikat ega metoodikat, et ma lihtsalt ei usu enam mitte millessegi. Aga samal ajal ma teadsin, et ma olin juba oma sellest depressioonis jõudnud selliste suitsiidi mõteteni, ehk et ma mõtlesin selliseid mõtteid, et kui mul läheb veel hullemaks, et siis ma lihtsalt võtan kõik need ravimipakid endale sisse, lihtsalt lähen minema ja lihtsalt lasen nagu lahti kõigest, nagu, et ma ei tea, mis mul saab siis. Ja kui ma olin selle nagu mõtte, nagu selle nii-öelda selle kibestunud mõtte endas nagu üles lasknud, siis järgmine hetk oli kuidagi minu seest nagu tuli see lause, et justkui keegi oleks mulle öelnud seest, et aga mis sul kaotada on, kui sa niikuinii mõtled juba selliseid mõtteid. Ja siis ma mõtlesin, et okei, et ma loen nagu selle Rännaku raamatu siis läbi. Ja siis ma hakkasin seda raamatut lugema ja ma tundsin, et ka seal oli mingisugune nagu vastuseis Brandonile endale. Ma ei osanud seda nagu kirjeldada, ta tundis mulle liiga ameerikalik sellel hetkel, liiga selline, et nii tore ja imeline on kõik ja kõik saab teil korda ja see tundus mulle liiga võlts sellel hetkel. Aga ikkagi ma lugesin seda raamatut, ma püüdsin nagu oma seisundi, siis nagu tema seisundi asemele panna, tema kirjeldas seal oma sellest korvpalli suurusest kasvajast. Ja kuidagi hakkas minuni jõudma ridade vaheline rahu. Ja ta kasutas seal raamatus päris tihti sellist sõna nagu usaldus. Ja võt see usaldus hakkas mind kuidagi kõnetama. Ja ma mäletan ka need Joonase silmi, et minu jaoks ta oli kuidagi, need silmad sellel hetkel, kui ta nagu rääkis Rännakust, olid minu jaoks nagu esimest korda tõesed, sest et varasemalt ma ei olnud Joonase silmi sellisena näinud. Ja tema tõesed silmad sellel hetkel ja siis see usaldus ja see kummaline energia, mida ma sealt ridade vahelt sain, see pani mind nagu siis mõtlema, et olgu ma loen selle raamatu läbi. Ja selle raamatu lõpus on protsessid. Ja mina tegin kõige esimese protsessi endale ise, ma läksin metsa jalutama, mõtlesin, et okei, ma siis proovin. Läksin metsa ja ma ei mäleta, kas ma nagu nüüd kogu protsessi tegin, aga ilmselt ma proovisin seda emotsionaalset kukkumist, mida seal kirjeldatakse ja mida intensiivseminaril ka siis, mida nagu hakatakse praktiseerima. Ja sellel hetkel selle jalutuse käigus ja nendest emotsioonide kihtidest läbiminekul ma kogesin sellist rahu, mida ma ei mäletanud, et ma üldse oleks kogenud.
ja pärast seda, see oli nagu selline isegi nagu mõnes mõttes nagu ehmatav, et vau, et kui niimoodi on võimalik täiesti kaine peaga kogeda sellist rahu, et mina nagu oma rahussid ma sain kohe kõrvale panna. Antidepressanti, kes on nagu söönud, need teavad, et sealt ei tohi nagu väga nii-öelda kiiresti maha tulla. Aga mina tundsin, et minul tekkis vähemalt see tunne, et siin on nüüd miski, mis toimib ja mis töötab, sest ma olin ka käinud psühholoogide juures ja ma olin käinud psühhoterapeutide juures ja ma ei olnud saanud sellist tuge, mida ma vajasin. Ja teiseks oli mul sees selline väsimus üldse rääkimisest, et ma olin juba jõudnud ka sellise nagu justkui taotluse õhku lasta, et palun tooge mu ellu selline metoodika, kus ei pea rääkima. Ehk siis, mis minu jaoks on rännaku puhul hästi oluline, et siin ei pea nagu oma lapsepõlve või oma nagu lugu üldse tegelikult ümber rääkima. Ehk et praktikuna ma loomulikult kuulan, mida inimesed räägivad, kui nad tulevad praktikas või tähendab sessioonile, aga seda tegelikult inimene ei pea tegema, et tegeletakse ikkagi nagu kohe selle teemaga, mis siin ja praegu hetkel aktuaalselt üleval on. Ja see esimene siis seminar tuli kohe pärast seda, kui ma olin seda rahu kogenud, tuli 6 aega pärast seda kogemust ja siis minu nagu ütleme selline võib-olla enda kirjeldus enne rännakut ja pärast rännakut on selline, et enne rännakut ma olin selline hästi arg, hästi selline mööda seinu käiv. Mul pidi igal juhul mees kaasas olema, mitte keegi teine ei tohtinud mulle protsessi teha, sest ma lihtsalt ei julgenud. Mul oli nii suur privaatsuse vajadus ja mida ma veel ja võib-olla see argus oleks kõige nagu suurem. Ma ei tahtnud olla nähtav, ühesõnaga ma olin täiesti selline, et jumala eest ma ei tohi olla nähtav ja praegu nüüd siis pärast rännakut, sellist juhtu, kus ma praegu siin räägin teie ees sellist avalikult oma sellistest nagu pimedatest nii-öelda kohtadest kindlasti seda ei oleks, ma poleks julgenud seda elu sees teha. Ma olen teinud ka egoteemalisi koolitusi ja üleüldse nagu ma olen väga avatud rääkima kogu sellest rännakust ja nendest rasketest kohtadest, et ei ole midagi sellist, mida ma nagu häbeneks või ei julgeks paljastada enda kohta. Et see julgus on kindlasti tulnud, et jah, ja mida rännak mulle siis veel andnud on, ma saan öelda, et ma olen sellises nii-öelda lõputus, mina saan öelda enda seisukohast küll seda, et rännak tõi minu depressioonist välja. Tänu rännakule mina elan ja see kindlasti andis mulle sellega konksu edasi minna õppima, ehk et samamoodi ma ei tulnud siia ju praktikuks õppima, ma tulin seda tegema iseenda jaoks, aga pärast seda, kui ma kogesin kõike seda, neid positiivseid nii-öelda siis efekte enda peal, siis loomulikult tundub nagu selline kuritegu, kui ma seda ei teeks nagu teiste peal. Ma olen hästi suures tänulikkuses, rännak on andnud mulle hästi suure tänulikkusega, et need, kes on need edasi jõudnud, kes on käinud rännakupraktikutena ka Indias, siis seal on selline nii-öelda komme, et jumalaid tervitatakse või tänatakse niimoodi nagu kõhuli maas. Ma ei tea, võib-olla mõnes teises usundis on see ka, aga põhimõtteliselt minu nagu see olek rännaku ees ongi täiesti nagu siruli näoli maas ja ma lihtsalt ei tõusegi sealt kunagi püsti, sest mul on tõesti nii suur tänulik sellele. Et see on lihtsalt nagu mega ja ma ei oska seda edasi anda ka jällegi rännakus sellel seminaril, nendel kõikidel inimestel, kes siin rännaku seminarile tulevad, kogu jällegi see ridade vaheline energia, mis siin on, see on midagi sellist, mida ei ole võimalik kirjeldada, aga see on miski, mida kõik, kes nagu seda rännakut nagu kogevad, intensiivseminari kogevad, see tuleb sinuga lihtsalt kaasa
ja see on sinuga ükskõik millistel hetkedel siin elus, et ükskõik mida sa koged, see ei tähenda seda, et sa kunagi enam halbu tundeid ei koge või ma ei tea, mis iganes mustrid ei võiks üles tulla, et ikka tulevad erinevad olukorrad, aga see tunne, et sa oled hoitud ja see olukord, mis siin ja praegu võib-olla sul üleval on, ei ole reaalsus, see nagu sa Marit rääkisidki, et see on nagu see ei ole reaalsus, see on see, kuidas sina hetkel seda olukorda näed, aga reaalsus on ikkagi see rahu ja armastus, kellel iganes, kuidas see lätte kogemus nii-öelda nagu väljendub, et rännakutöö annab meeletu tööriistakasti vabanemaks enda igasugustest negatiivsetest uskumustest. Ka näiteks see depressioon on minu jaoks nagu nii päästav oli kuulda seda, et depressioon on tegelikult selline negatiivsete lapsepõlves mitte tahtlikult üles korjatud negatiivsete uskumuste kogum. Mida pekki, nagu see polegi haigus või? Et mul ongi võimalik sellest lihtsalt nagu lahti saada. Et see oli nii päästav lause, et see on nagu midagi nagu, see oli nagu minu jaoks väga-väga suur asi. Pluss see, et oli minu jaoks hästi suur avastus see, et emotsioonides, et kui vanasti ma olin emotsioonide sees, võisin sipelda nädalavahetuse või mingi terve nädal võisin solvunud olla või mõni inimene vihkab kedagi terve elu. Aga see, et sul öeldakse seda, et et emotsioone ei pea maha suruma, siin õpetatakse siis seda, kuidas mitte emotsioone alla suruma, mitte neid välja elama, mitte tarduma nendesse, vaid kuidas siis nendest emotsioonidest läbi minna. See oli minu jaoks teine aha-efekt, et mis mõttes nagu, et mis mõttes päriselt on ka võimalik, et üks tunne läheb teiseks tundeks nagu üle. See on nii päästav. See oli minu jaoks nagu nii päästav, et et hoopis nagu suure viha all, kui ma seda välja elaksin, siis ma ei tea, ma panen siin praegu üle, võtaksin kellelgi pea maha, aga tegelikult, kui ma sinna viha sisse läheksin ja avastaksin, mis seal viha sees on ja sealt tuleks välja, et seal on hoopis valu ja kui ma juba selle teise kihi pealt ennast väljendan, kui palju see energiat olukorda juba nagu muudab, et rännak on nagu lihtsalt nii äge metoodika. Et surmani tänulik. Aitäh sulle, Kristiina, nii äge. Ja ma annangi kohe Mallele üle. Nii, tere minu poolt ka. Kas ma olen kuuldav? Et ma nüüd väga paljud ei kuulnud küll paraku, kuna ma liitusin veidi hiljem, aga mina jõudsin samamoodi rännakuni oma elu sellises kohas, kus oli üks hästi suur auk, kus ma olin ka depressioonis, mul oli ärevushäire, ühesõnaga kogu kompott, et ma ei tulnud toime enda tunnetega, iseendaga nagu mitte millegagi. Aga ma olin ka täiesti suurepärane näitleja, nii et ega väga paljud aru ei saanud, mis tegelikult toimub. Et isegi perekond ei saanud õieti aru sellest. Ja mina olingi mineku ääre peal, et ma lihtsalt ei jaksanud vaatamata sellele, et mul on 4 last ja mul oli täiesti nagu kõik oli nii hall ja nii mõttetu, et mingisugust motivatsiooni, mingisugustki nagu tunnet, et ma jaksaks või tahaks ka laste pärast ei olnud, mis tegelikult nagu on üsna šokeeriv, et kui sa oled ema ja sa oled nagu nii tuim, et sa enam ei nagu liiguta ennast oma laste pärast. Aga mu kõige väiksem Piiga tuli tollel hetkel, sellel õigel hetkel minu juurde ja pani oma väikesed käed mulle ümber kaela ja ütles, et emme, kallis, ma nii armastan sind, teadmata üldse, mis selles olukorras tegelikult oli. Ja see oli minu jaoks see koht, kus ma sain aru, et vanaviisi mitte enam ei lähe. Ja kui ma hakkasin otsima siis neid viise, mis aitaks,
siis ma leidsin ka rännaku, ma olin ka lugenud lõputul hulgal igasuguseid eneseabiraamatuid eelnevalt läbi, mis tegelikult ei olnud mind palju kuskile viinud, käinud psühholoogide juures, mis oli samamoodi üsna mõttetu. Ja mul oli sünnipäev tulemas ja siis mu sõbrad kinkisid mulle selle esimese intensiivseminari. Ja ma ilmselt läksin sinna sellel hetkel, kui see kujundlikult mädapaise oli nagu nii viimase vindi peal, et see lihtsalt nagu läks seal seminaril klüpsti katki. Ja see oli nagu nii metsikult suur vabanemine, mis seal toimus. Et ma mäletan seda päeva. Ma olen praegult siin Blissi juures seesama hoone, kus see seminar ka toimus, kus ma välja tulin. See oli lihtsalt ebareaalne. Mul oli selline tunne, et ma käin õhus. Ma olin sellise koorma maha jätnud endast. Ja ma läksin koju ja ma kuidagi ei suutnud nagu väljendada seda. Ma ei julgengi rääkida seda, kuidas ma ennast tunnen, sest mõtlesin, et siis nagu mees mõtleb, et ma olen kuskile sekti sattunud või mis nüüd toimunud, et on vaja kiiresti tegutsema hakata. Aga hästi oluline oligi sealjuures see, mida ka Kristiina mainis eelnevalt, et kuidas oma tunnetega toime tulla, et kõik tunded on tegelikult okei, on nad siis keerulised tunda või on nad toredad, vahet ei ole. Kõik on lihtsalt tunded, et mina ei ole emotsioon, mina ei ole tunne. Mina olen see puhas teadvelolek, mida siin rännaku läbi saab kogeda. Ja mis on ühed ära ütlemata ilusad kogemused alati. Ja mis veel tahaksin mainida kindlasti on vastutuse võtmine iseenda eest ja oma elu eest. Et mitte see, et üks on paha ja teine on paha ja asjad on viletsasti ja tema on süüdi, vaid see, et iga hetk on tegelikult peeglisse vaatamise koht. Et see rännak on hästi palju toonud teadlikkust ja kohal olemist. Loomulikult see ei ole nii, et nipsust nüüd täna käin seminaril ära ja homme kohe olemas, vaid see on teekond. Aga see teekond on olnud nagu üli põnev. Ja kui ma selle esimese seminari läbi käisin, siis ma tegelikult enda sees teadsin juba, et ma pean leidma selle võimaluse, kuidas edasi minna. Et mul tegelikult ei olnud see nagu mitte kuidagi pidi võimalik. Aga siis sellel hetkel ma olin nagu see kaamel, kes ronib läbi nõela silma ja ma leidsin need vahendid ja kõik muu. Rääkimata sellest, et ma jätsin oma mehe 4 lapsega koju ikka väga pikaks ajaks. See oli talle üsna keeruline. Aga lihtsalt see kutse oli lõputult tugev ja see teadmine, et mida see tegelikult annab. Et mina võin küll kohe päris kindlasti öelda, et mina sain ka omale uue elu. Et see Malle, kes oli ennem seminari, oli ka selline, kes käis mööda seina hääri, oli selline hall hiir. Ei julgenud rääkida, ei julgenud arvamust avaldada, tundis ennast süüdi igasuguste asjade pärast ja 100 muud asja veel. Et see on olnud nagu väga äge teekond. Ja neid tahke tegelikult on hästi palju. Ma ühte jagaksin võib-olla veel. Mul oli samamoodi nagu Regina äkki mainis. Mul oli temaga kaela peal vähirakud. Ma käisin arsti juures, mult võeti mingid analüüsid, aga ma analüüside tulemusi veel ei teadnud ja vahele sattus üks seminar. See ei olnud küll intensiiv, aga see oli mingi muu rännaku seminar. Ja 3 päeva ja kui me oleme praktikutena siis uusi rännakulisi hoidmas, siis me iga päev ise vahetame ka omavahel protsesse. Et olla siis puhtad ja valmis aitama, kui on tarvis. Ja minule sattusid kõikidel 3 päeval partneriteks mehed. Mehi üldiselt on alati oluliselt vähem ja seda veidram see oli. Ja teemad, mis tulid, olid ka sellised
niinimetatud tabuteemad ehk seksuaalsusega seotud teemad, sellised teemad, mida okei, mõne väga lähedase sõbrannaga jagada, aga mingi võõra mehega. Aga seal ma olin ja 3. päeval ma muidugi juba hammustasin läbi selle, et ilmselt ma saan sealt arsti juurest mingid mitte väga toredad analüüside tulemused. Ja samas oli mul juba see teadmine, et ma tegelikult olen selle ära teinud. Ja tegelikult oli hästi suur kergus ja oli usaldus, et mingit hirmu nende analüüsides ei olnud. Ja ma läksin ja ma sain loomulikult need analüüsid kätte. Arst ütles, et seis ei ole väga hea ja suunas mind edasi analüüse tegema. Ja siis ma ütlesin, et okei, et ma läksin teades lihtsalt, et see on mulle kinnitus, et tegelikult on kõik korras. Ja nii oli ka, et arst pärast ütles, et ei tea, et kuidas see nii on, aga nii on. Et saab ligi igasugustele teemadele, kui on endal olemas sügav soov ja sügav tahe. Ja ühe asja mainin veel siia lõppu, et mida me naised hästi palju teeme, on see, et me läheme üle sellisesse meesenergiasse. Me võitleme, me kangutame, me tõestame, me püüame olla tugevad ja me näitame välja, et me saame kogu aeg üksi hakkama, meil ei ole kedagi vaja ja nii edasi. Et minul on olnud see ka selline naiseks olemise, õppimise teekond, pehmuse ja õrnuse teekond, et kuidas lubada mehel olla mees, aga samas ise jääda iseendaks, samas väljendada iseenda vajadusi, mis mul on, iseenda soove ja ka seda, mida ma päriselt asjadest arvan. Ja teha seda mitte nii, et sa tõmbad teisel pea maha, vaid teha seda päriselt kohale jäädes ja teha seda oma südamest. Et rännak on tõesti ülimalt lihtne ja hästi efektiivne vahend, et minu enda kogemused ütlevad seda sama ja kui sul on vähegi julgust ja tahtmist võtta see vastutus iseenda elu eest, iseenda tunnete eest, sellest, mida sa teed ja mõtled ja jagad maailmale, siis tere tulemast. Annan edasi, aitäh. Suur tänu sulle, Malle. Ja meil ongi jäänud veel Kristi Sipra, kus sa oled? No nii. Tere. No nii võimsad ja ägedad jagamised kõik. Et super kuulda nende hallide hiirekeste seda tervenemislugu. Praegu Malle kuidagi hakkas undama. Või Malle, Kristi. Kui sa panid sinna peale, siis hakkas undama järsku. Ma panen niimoodi. On paremini kuulda. Väga hästi nüüd. Et nende hallide hiirekeste teekonda ma olen ju väga hästi pealt näinud, et ma kuulsin alates Regina videost, et Regina teekond, kuidas ta tuli ja põgenes ja mis transformatsioon on toimunud Kristiinast ja Mallest rääkimata. Et mina sattusin rännakusse, samamoodi lugesin raamatut ja mul oli väga kindel tunne, et ma tahan selle naisega kokku saada, ma tahan seminarile minna ja ei läinud palju aega mööda, kui Brandon tuli Eestisse. Ostsin selle kalli pileti siis 395 € ja kusjuures minul on täitsa vastupidine kogemus. Mina arvasin, et mul on kõik hästi. Midagi nagu otseselt ei olnud ja ma olin nagu väga happy, et ma saan sinna minna. Aga tegelikult taustaks emaga kogu aeg tulid vanad teemad üles lastega. Ma juba nägin, et ma hakkan kordama täpselt samu vanu mustreid. Ehk siis kuidas minu ema on minuga käitunud. Pluss mu lapsed olid kogu aeg haiged. Üks köha ajas teist taga, adenoidid, mandlid. Emad teavad, kellel on väiksed lapsed. Pluss samamoodi mul olid emaka kaela peal vähirakud, angiin kogu aeg. Ühesõnaga, ja selles suhtes ma olin nagu õppinud elama kogu selle pagasiga ja isegi nagu ei teadnud, et on nagu mingit lahendust või võimalust. Et samamoodi see hingekutse juhatas mind selle seminarini
istusin kohe teise ritta, tegin kõik asjad kaasa entusiastlikult, rõõmsalt, et ma lihtsalt nagu, mul ei olnud nagu eelarve, mulle meeldis see Brandoni energia, et ta on just selline ameerikalik nagu äge, sest need meie inimesed nagu on tihtipeale jäävad sellistest tõsisteks, et ta oli äge ja kihvt, tegin kõik kaasa. Ja ei läinud juba kaua mööda, kui ma läksin järgmisele seminarile, praktikute programmi, ma juba hakkasin korraldama kõiki neid asju ja esimesed, ma arvan, et 3-4 seminari, alati kui tuli seminar, alati mul tuli köha. Ehk siis ma arvan, et mida enamusele ka rännaku praktikutele see rännak on andnud julguse rääkida, julguse enda ees seista, julgust oma tõde öelda, mis iganes sa tunned, et on vaja öelda, seista oma laste eest, perest, sul on nagu julgus. Ja ausalt öelda, ma ei mäletagi, millal mul nohu või köha üldse nagu viimati olid. 7 aastat käisin ka kolposkoopias, oli emakakael, oli väga-väga kehv, kuni üks hetk. Doktor Mäss, ma mäletan, vaatas emakakaele, ütles, et sul on nagu noore tüdruku emakakael, et see oli täiesti paranenud. Rääkimata, ühesõnaga kõik tervisehädad. Ema on mul täna parim sõbranna, et mis ei tähenda, et olukordi elus tuleb, aga see rännak õpetabki seda, ta annab sulle tehnikad, et kuidas sa ei jookse nende asjade eest ära. Sest need hirmud, need olukorrad, mis elus on, nad saavad su kätte. Joonas ütles kunagi hästi, et ta tuleb õgib su saba ja karvadega. Et Joonas on ka väga palju olnud rasketel kohtadel minu juures, kus mul on need kohad, ma ei lähe, ma ei räägi, ma ei tee, see on umbes selline asi, mida nagu never ever. Ja siis oli ka üks situatsioon ja siis Joonas ütles, et aga sa ei pääse sellest, sa ei jäta sind ennem järgida, lihtsalt võtab su see situatsioon. Ja ma mäletan ka, see oli vestlus ämmaga ja ma tund aega lihtsalt kuulasin teda ja kuulasin ja sa lihtsalt nagu lased teiselt tühjendada, mida veel, et sa lased nagu tühjendada ja see oli esimene hetk, kui peale siis tundi aega rääkimist meil tekkis selline mõistmine või esimest korda nagu südamesse rääkimine ja need on sellised murdepunktid, kui sinu suhted jäädavalt muutuvad. Ja rännak annab sulle, ta annab sulle selle õpetuse, ta annab selle julguse, sul on need inimesed ümberringi, kes toetavad see kogukond. Et see on ka nagu Kristiina ütles, et samamoodi siruli maas tänulik, et see on nagu selline alandlikkus ja mis on veel, et see ongi selline koju jõudmise tunne, et mida mina olen tundnud, et ma ei otsi enam nagu mingit muud õpetust, ma ei oskagi öelda. Erinevad õpetused on, mida iganes, kuhu iganes sa võid nagu minna, et mind ei kõneta miski. Ma tunnen, et kui tekib koht, ma saan kasutada rännakut, ma lähen kihtidest läbi, ma teen lõkketulekoha ja suhtes samamoodi, et see oli, ma mäletan, see oli äkki Life Transformation Week, oli ka üks nädal, kui me olime Hollandis ja kui ma tulin koju ja ma enda sees kukkusin nii sügavasse kohta, et pole üldse vahet ka, kellega sa koos elad. Muidugi on, kui ta ei ole mingi peksja või alkohoolik, aga tegelikult pole üldse vahet, sest iga õhtu sa kohtud iseendaga. Ja ma nii sügavalt kukkusin sellesse kohta, et ma tulin koju, me läksime mehega sööma ja siis ma vaatan talle otsa ja ütlen talle teiselt poolt lauda, et ma armastan sind, aga hoopis teisest kohast. Ma vist polnud kunagi talle sellest kohast öelnud ja tal lihtsalt üle laua pisarad lihtsalt voolasid nagu. Et sellest hetkest alates olen ma nii lõdvestunud ka oma suhtesse, et see on võimas, et midagi kaotada ei ole. Et väga soovitan kogeda. Vot. Annan sõna Irenele. Aitäh. Aitäh, Kristi. Nii äge. Ma ei tea, ma pole seda kohta vist kuulnudki, seda, mis sama mehe kohta vist jagasid. Nii äge, nii ilus. Mis on kõik need jagamised oli nii sügavalt puudutavad mind nii mitmeski kohas ja ma ei tea, kuidas teiega, kes te seda jälgisite ja vaatasite, et võiksite ka tagasisidet anda, kui mitte siin kohe, siis seal kommentaarides kirjutada meile, et mis on see, mida sina siit endale kaasa täna võtad, mis on need taipamised, see inspiratsioon.
ja loomulikult ma kutsun teid kõiki seminarile. See on juba mõne päeva pärast, reede, laupäev, pühapäev, see toimub hommikul kella 10-st õhtul kella 7:30. Kuigi kõik need 3 päeva tegelikult on üks suur seminar selles mõttes, et see energia on kohal ka siis, kui me õhtul kõik nii-öelda ütleme üksteisele, et hea tund ja näeme hommikul. Et see on üks suur terviklik protsess, see 3 päeva, suur puhastumine, suur vabanemine. See on töö iseendaga, see on täis praktikaid. Jah, seda on nagu sõnadesse raske panna, mis see töö on, aga seda tuleks kogeda, ma arvan, kord elus vähemalt. Nii et tule seminarile, veel on aega pardale hüpata. Ja kõigile teile, kes te siin võtsite selle aja ja selle pühendumise, tulite ja kuulasite, inspireerusite, tahan anda ka võimaluse osaleda selle seminaril natuke soodsama hinnaga. Ja nüüd 24 tundi on sul võimalik sellele seminaril registreeruda 297 €, mis on tegelikult ülimalt soodne hind selle kogemuse eest. Ja selle kasuta lihtsalt, kui sa lähed rännakuseminar.ee lehele, kasuta sooduskoodi kingitus 555 ja tule. Need kogemused siin räägivad enda eest ja sinu kogemus ühel päeval räägib enda eest, mis tähendab see, kui me julgeme astuda sammu iseendale lähemale ja tõesti eemaldada kõik need tõkked, need pinged, need subjektiivsed valud ja lood, mida me endale seni oleme võib-olla rääkinud, et tõesti elu ja aeg ja kõik see on praegu selline, et aeg on koju tulla ja lubada sellel rahul juhtida ennast, rahul ja selgusel lasta teha valikuid just sellel osal meist, kes ja ma täna kirjutasin ka uudiskirjas ja sellest stabiilsusest, mida me kõik taga ajame. Et seda stabiilsust selles materiaalses maailmas me ei saavuta mitte kunagi, aga me võime saada ühenduse selle miskiga endas, mis on muutumatus rahus ja saab, nagu kõik need kogemused siin ka seda kirjeldasid, saab elu selles oma kogu selles värvirikkuses, selles tõustes mõõnades vastu võtta rahus ja öelda, et ahah, okei, see on siin, kuidas ma selle parimal võimalikul moel lahendan. Ja siis luua elu, mis tõesti rikastab ja inspireerib nii iseennast kui kõiki teisi enda ümber. Nii et väga ootan teid ja loodetavasti kohtume juba hiljemalt reede hommikul kell 10 rännaku intensiivseminaril. Aitäh teile!